to. A voleo li bi ti tokom, прекини Милоше, voleo li bi ti tokom života da se baviš nekad mafijom? Да будем мафияш? Да. Волео би, брат. Какав мафияш? Опиши ми какав мафияш би voleo да бъдеш. Ако най-от Амстердам, бе, брате, да одем там у Амстердам, пари да зараđujem, razumeš, ime da se zebавам, ženske, kola, auto, Kurve! Kurve, bе, to, bе, brate, bе. И još taj, voleo li bi oružje da imaš? Бе, кудай не би, бе, едно золю, бе, брате, бе, отде да рокнем у градус. Чекай, то ли че ме забаваш да те тепам или? Не, бе, брате, золю би волел да имам. И бил шкорпиона некog. Не мой ме зеваш, аз съм много зебан, брате. Озбилно. Ама са трилая, знаеш ли си да трилая? Ali! Ляйч. Voleo li bi, кои ножеви би voleo? Evo, noževi se ne razumem, onaj ko Rambo. Ko Rambov nož bi voleo, Maramov stavio bi, Neku crnu такова. crnu. Da. Koju drogu bi koristio? Ако би се drogirao. Ako bi se drogirao, da. Pa jebem li ga ako bi imao pare, brate, kokain bi uzimao. Razumeš? Ako ne bi imao pare, Ako ne bi imao pare, onda... zdravo bi pušio. Da, to je najjeftinije malo. Najjeftinije malo, da. A kakve devojke voliš, kurve, pošto sam mafijaš i ono, znaš? Pa, brate, onako blavuše, razumeš, ime, da ima sise, da dobro dupe, razumeš, da možda Dobre jebeš, be, brate. Da možda jebeš, Da, ve. Da, da.